ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯈꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯁꯤꯃꯥ ꯉꯥꯁꯦꯄꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯉꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯚꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯇꯦꯂꯪꯀꯥ ꯄꯥꯏꯔꯨꯁꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣꯍꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯜꯂꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯍꯟꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨꯗꯤ ꯁꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯜꯂꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯃꯥꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯁꯟꯒꯗꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯅꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯍꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯔꯦꯝꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯗꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯂꯣꯕ ꯅꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯀꯥꯎꯗꯦꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕꯤꯔꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯁꯠ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯃꯤ ꯇꯦꯂꯪꯀꯥ ꯄꯥꯏꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛꯂ ꯍꯥ ꯅꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯐꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯇꯥꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯉꯥꯡꯂꯁꯨ ꯅꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯇꯦꯅꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅ ꯁꯨꯛꯉꯥꯡ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯆꯥꯔꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯕ ꯇꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯍꯨꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨꯅꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤꯔꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯣꯏ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯆꯨꯒꯤ ꯐꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯆꯨ ꯈꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤꯗꯤ ꯐꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯧ ꯂꯩꯔꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯤꯆꯩꯗꯣ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤꯔꯣ ꯀꯤꯒꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯆꯨꯒꯤ ꯐꯥꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞꯅ ꯍꯨꯡꯁꯤꯡꯅ ꯆꯨ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯧꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯨ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯩ ꯐꯥꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯐꯥꯝ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯇꯥꯇꯣꯃꯥ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯇꯣ ꯂꯧꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯩꯅꯦ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯃꯤꯡꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒ ꯀꯧꯒꯗꯕ ꯃꯤꯡꯅꯤ ꯂꯥꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯤꯠꯄꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯕꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯇꯥꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯐꯔꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ
Somda Langlenga Tadoiga, Laurida Pamduna, Chu Sari, Tadoina Hiraklami, Yam to Messi Suzi, Langlena Amu, Jubu, Tumdradi, Kagadra, Tadoina, Tum Dabasu Yauri Dudi, Langlena Amu, Yarasu, Amani Dangi, Ayamana, Loina Tumbane, Tadoina, Adubai, Asiki Lokongse, Ngayam Leva Male, Ngapasira, Langlen, Lokong the Yingi, Aduga, Hoi Yang, Adudi, Chekabumba Matiro, Ngahapnaba. Tadoi, Chekau Ganatiri, Dao Yaba Haigadra, Amma Pangli, Harana Purai, Se, Purai, Langlena, Lao Dudi, Kumase, Tadoina, Hoi Lao, Si Haiduna, Gumi, Pal Mata Amma Karaga, Sing the Kutna Sidli, Ising Yam Yaudaba Oibana, Ngado Pazana Uri, Mabani, Ngado, Harau Pari, Somdana Langlen, Mamaga Mapaga, Wari Sanari, Bimolna, Mama, Angang di Kai Legre, Purnimana, Nang Nasan, Pinabu, Yum the Layero, Leongani, Labukta Lamhandra, Jag the Zakraba, Zadri Zadri, Jagla Mina Ambani, Aina Karanga, Lubaisa Tredana, Halariga and Hirambani, Bimol Saurapna. Angang Jaglamna la ingay duda Karingalurino, Mama nang Jaisaniko. Purnimana. Kangla Kurangam Ponte, Noy Napana Sagi Marisi, Masa Supati, Mapa Supati, Japik Mane, Noy Anigin and Acta Labor Gangam Japonte. Angang say, Moibana Lois Helapani. Matalda Nina, Getono to Yopada, Hositikari Sare. Mama, Nang Kazikazitagi Jaisaniko. Jazerage, Kangla Pangamdre, Napana Sagi Sarida. Mama, Nang Bauyam Daddy. Angang Saklaming ay duda ang Jilabanina, Angang Lusu Saramani. Jak tuk lakanda, Ninata nang Nabayaw duda, nang Horore Matataw na Ngaluri Kagino. Patriba Masazi, Ngang na Kota na Taudiba, Yang Kan Kale, Sidabo Ngang Swidani. Yari Yari, Yang Ngalano, ay Angang Hirugige. Si Haira Maga, Toki, Somdana, Langlen ga Tadoiga, Nga Pabaloidana, Makong Makuto Hami. Tadoy na Haireklami. Nga se yonto urase, aday pangakpaduna ibani asapachana ba. Langlena. Hoyay, lao, kaithel masalom na sase. Anido kaithel da lai, yauradana, nga do putoktuna yoli. Lembasu kaithel da mamaga lakpada uri, moy anigi manak jangai. Mamado tanamlaga, Langlen ga tadoy gasu lemba ubada pakatpana yadri. Nga do puraga jen gitawi. Lemba na hairai. Amukta ay biko, ay di nga lay balapone. Tadoy ga Langlen ga do ikay na, tumin na lepto na lay. Lemba nokpetaw na, nga do loy lorage, mamal kaya. Tadoy kangay haidoki. Bay na pining ba mamal da piramo. Langlen na tadoy da kuzil na si Lemba nokto na, bektagi, jonga sapi ani lautok to na pi. Langlen na, da sidi yamale, nga kasyu yambazunate. Lemba nokpetaw na, yarabane. Noy anina ngasayday wana pazarubase, ay napudore, ado, ay giming lemba. Tadoy na, kurasaw bagi machanupa Dr. Damba amale habdo nang lo. Lemba nokpetaw na, mane, ay imana kaure, chalage, hinabada kong nasiko. Tadoy na, hoyaye. Asum na, lemba susatri, mabani ikay na layhaure. Bimol su masa thiba lakpada machado kaithel da laiba ubada changai. Bimol na. Nabani di kai chaluge. Sak su sadri hai lao charu rasi. Baba su sadri. Langlen kesan na duna. Imana thado ibani da ngang ni ne. Bimol na. Namado aina nganga bane lao. Si hai duna machani de puduna yum da chatli. Somda lemba Langlen gi wakal da tauduna lay. Mama thamba changai thambal na. Bungo. Kaino, Kaidoragi nangbo, Momono Lakadom Lady Shina. Lemba no petona, Kashitau de Dema, Hello no Rewane. Tamba, Pakana. Ha, Ichabo. Lemba Noctuna, Ima, Pakanova, Lagi Hello Donati, Daibong Migi Heloini. Tamba, Noctuna, Masidiba, Imadi Pakaluritana. Kanai Machanone, Ming Kaikoba, Kailam the Gear. Lemba Ikaina, I quite Hungang the Nima. Tambal na kanay machano ne. Ado di kang dida, maming di Langlen kawe. Tambal nokpetaw na, ichadi nupi kan baga yam na haijani ne. Ado Langlen gi mangaw thiba dumadi imatalin he. Lemba nokpetaw na. Magi mangaw thiba mataw ne, ima, ay naman nung shirurise.
Isadi Lena Pazani Henzalamena Lembaga Mamaga Punna no E Somdana Tadoina Pikra Sursi Piloina Moleba Langlena Mo Hoyanga Isoloi Molabane Tadoiga Langlenga Pi Subala E Bukri Yauraduna Pi Subhawi Tanjatuda Lembasu Gari Chambala E Adu Ubada Tadoina Hada E Langlen Kaigino Asina Gari Chambagala Ishina Ho adu pura ibani ki pirol mod padawna maisu gari se mod e Tadoina Aina haibadi mayumda pukri achawba su leirini ada tawdadana sida lai se ngakdro nangba Langlena mo adu su summine Moi anina wari sanari ngaida yausilai Lembana nophet tawna harai Phisuramira Tadoina Kaino ekhoi se phisuba natradi singkhairira Lemba noktuna Aidi icham samna sumhangbane Ado Langlen se wayang do male Tadoina Kaidai mi charoine nangonde kaidana ngangda boiramni Langlen saurapna Aibu saroi kaina nangdi kaina Aidi kaimta natabado khangbra Lemba noktuna Yare nabani khanarak tore Ado hayingdi korusidana Langlen ga Tadoiga ngakna chapmanana Kaida Sum garden gumba kraying luse Langlena Is garden yang laga kaidawdoino leisingdo zabasu yaroidabada natrabai Tadoina Jummi Sachi hairagana hotel da sachi hayu garden jasi kaina Lembana Garden da chana baloina phangi ahaw ahaw bangaktani Ani do ngakna yengnai aduga hairai Tadoina yaye aduri sase Lembana amu Ado maphamdu da chatladi Meitei nupi amagi phizol da jatkadaba phane ka selaga nana Ani do ngakna chapmanana Kari Hairaga Kanglaw Laurai Lembana Munda Kaluko Yamna Hauba Achapo Yam Yawi Anidu Chadi Saningi Adubu Pirolgi Khanbada Tali Adubu Mabani Hainare Aduga Tadoina Harai Hoyare Aikoi Meitei nupi amagi Pisol Selageba Lemba Nophet Tawna Adunidana Ai Hayeng Pungamada Lagi Ngairamu Maphamsida Tadoina Hoi Asumna Lemba Susatkri Tadoiga Langlen gasu pi suba loiduna yumda halai aduga wari sanari Tadoina Kamai tobuno hiyengsiba Ibani di phanek setpa soite Langlena Adune aishu khalise Mabokda tampansira Yarakadra nang hayo Adum ngangnari tanjaduda Purnima su sangai Purnimana Karino ngasidi yumdaga leiramishina Tadoina Mabo kainom haige Kari haige haibano mathong chabati oiramoine Nateba maba ado Hairaga tumin laiki Purnimana Haira odana Tadoina phanek setpa tambiyoba Purnima harauna Ha asingbro nangda thandaro natraga akhoi abimsura Tadoi nokphet tawna Mane ibani ne Purnima haraubana loiri Tadoiga Langlenga phanek setpa tambiri Kebasu tambiri Tambibada haitaba leite haidani Langlenga Tadoiga su haire Asumna nongale Haina khiba matam yaure Langlenga Tadoiga keraduna tholai Aniduna keraga tholakpa ubada Lekai miyamdo ngakpana kham thengkre Kayagi matik ninthijariba Yengbagi penba naidre Maya umsini kaukre Lembasu ure Tadoiga Langlenga lakpadu Lembana Langlengi maithong ubada pumngau ngaukre Manglan amala tawduna laikre Anidusu lembagi manak yausilai Tadoina Asinupasina nangonda sadawi yeng laire Langlena amu Mi sumchamna yeng oiramni Nate Masinupase nangonda mityeng na ngamay tawtawi Masinupasi nang pamba male Adumanya mahirakanuk ko ay tansale sumhainaragtreba Tadoi lembagi masano mi aduga hai Laodana chalase Lemba ikang na Ha Tadoina Yarida khara yengladi tummani Langlenje Lemba ikaina Lao Si hairaga gari da kakhatkre Anidusu kakhatli Tadoina Langlen nangwa mang tongo ay sida ithanda nungai na tongeba Langlena Talijo Tadoina Yaroi taloba Namduna mamangda tonghali Lembadi haraubana lori Lemba gari thauba hawi Sai phaza phasaba thari Yauraduna changai achapot khara order tawkhre Tadoina Langlen nang hat leramo ay asida uchek yenglogeba
ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯩ ꯁꯣꯅꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯃꯛ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯈꯜꯂꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯆꯥꯟꯁ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯋꯥꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯛꯅ ꯍꯥ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯗꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯊꯣꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯨꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏꯗꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯦꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦꯉꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯨꯔꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯅꯤ ꯊꯨꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯀꯧꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯔꯛꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄ ꯃꯔꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯁꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞꯂꯨꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯈꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ